Usai mengantar jenazah, tiba-tiba dalam mobil ambulan ini terdengar suara perempuan mengaji. Padahal, hai Sobat Mistori, kejadian ini menimpa seorang supir ambulans saat hendak pulang setelah bertugas mengantar jenazah. Saat itu, ia mengaku sedang sendirian. Di tengah perjalanan, ia mendengar suara perempuan sedang mengaji. Coba dengarkan baik-baik. Anehnya, suara perempuan itu melantunkan surat Yasin ayat 20-27. Kira-kira ada apa dengan surat itu? Dan pesan apa yang ingin disampaikan si perempuan ini? Coba tulis di kolom komentar ya.